пултӑр. Эрне вӗҫленсе пырать, эппин сирӗнпе пӗрле иртнӗ кунсене аса илетпӗр. Кашни эрнекун республика ертӳлӗхӗн ӗҫӗ Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран упрама йӗркеленӗ штаб ларӑвӗнчен пуҫланать. Олег Николаев ирттернӗ канашлура ҫӗнӗ ҫулччен хушма пӗлӳ паракан учрежденисем ӗҫлеменнине пӗлтерчӗҫ. Ҫавах та ача-пӑчана ҫӗнӗ ҫул уявӗсӗр тӑратса хӑвармӗҫ. Шкулта вӗренекенсем хӑйсен класӗнче савӑнма пултараҫҫӗ, шӑпӑрлансем вара ача садӗнчи ушкӑнсенче. Чӑваш Енре иртнӗ талӑкра 130 ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ. Сывалакансен шучӗ 101 ҫын. Пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлакансем 9. Ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – суту-илӳ центрӗсенче туянакансен йышне сахаллатасси. Ҫӗнӗ ҫул умӗн чылайӑшӗ парне, хитре тум, апат-ҫимӗҫ туянма лавккасем, пысӑк суту-илӳ центрӗсем тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ. Ку, паллах, хушма хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Роспотребнадзор пысӑк йышпа пухӑнса корпоративсем ирттерме ирӗк памасть. Ачасен Хӗл Мучипе Юр пикепе тӗл пулас шанчӑк пур-ха. Анчах та ку театр постановки пулмалла, сыхлӑх мелӗсене пӑхӑнмалла, социаллӑ дистанцие тытмалла, залра ларакансен йышӗ ҫурри таран пушӑ пулмалла. Оперштабра пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗ ҫулччен хушма пӗлӳ паракан учрежденисене ӗҫлеттермеҫҫӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче, социаллӑ тетелсенче хӑрушӑ вируспа кӗрешес тӗллевпе ятарлӑ хэштег пуҫарнӑ. Мобильлӗ ушкӑнсен ӗҫне вӑйлатмалла, терӗҫ оперштаб пайташӗсем. Малашне кӑшӑллӑ вирусран тунӑ тест кӑтартӑвӗсене сыватмӑша килмесӗрех дистанци мелӗпех пӗлме пулать. Ӑна тума интернет кӑна кирлӗ. Чӑваш Енре ковид пӑнчӑ, кап пӑнчӑ ру ҫӗнӗ портал ӗҫлесе кайрӗ. Ку пациентсене медицина пулӑшӑвне хӑвӑртрах илме пулӑшать, тухтӑрсене вара хушма тивӗрен хӑтарать. Пандеми вӑхӑтӗнче ПЦР мелӗпе 380 пине яхӑн тӗрӗслев ирттернӗ. Ку вӑл сӑмсаран биологи материалне илсе тӗрӗслени. Теста Чӑваш Енри 11 лабораторире тума пулать. Енчен те малтан пӗтӗмлетӳсене темиҫе кун кӗтмелле пулнӑ пулсан, халӗ 48 сехетренех паллӑ. Чи ҫӗнӗ хыпар – кӑтартусене интернет урлӑ пӗлме май пур. Коронавирус чирӗ пур-и, ҫук, малашне пӗлме хӑвӑртрах та ҫӑмӑлрах пулать. Ҫакна тума пире covid.cap.ru ҫӗнӗ портал пулӑшать. Порталпа ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл. Икӗ йӗрке кӑна тултармалла. Пӗрремӗшӗ – тухтӑр панӑ направлени ҫинче кӑтартнӑ 13 хисеплӗ номерӗ. Иккӗмӗшӗ – ҫуралнӑ кунне тултармалла. Ҫавӑнпа тухтӑр панӑ направленине ҫухатмалла мар. Унпа усӑ курса килтенех анализ результатне пӗлме питӗ хӑвӑрт пулать. Ытти мелсем те пур. Сӑмахран, патшалӑх пулӑшӑвӗсем порталти уйрӑм пӳлӗме кӗрсе электронлӑ мелпе QR-код ӳкерсе илсе ӑна тухтӑр панӑ направленире тупма пулать. Тест тунӑ хыҫҫӑн кӑшӑллӑ вирусран прививка тумалла. Чӑваш Енре ковид-19 амакран чи малтанах тухтӑрсене, вӗрентекенсене тата социаллӑ пулӑшу паракан центрӗн ӗҫченӗсене тӑваҫҫӗ. Вӑл тӳлевсӗр. Прививка тусан, может, эпир ҫак чире ҫӗнтеретпӗр пуль тесе шутлатӑп. Хамӑр сывлӑха сыхлас тесе. Ҫавӑнпа та килӗшрӗм ҫак прививкӑна тутарма. Хама лайӑх туятӑп прививка хыҫҫӑн. Прививка хыҫҫӑн кашни ҫын хӑйне тӗрлӗрен туять. Пӗрисен пуҫ ыратма, теприсен ӳт температури хӑпарма, виҫҫӗмӗшсен ҫӑмӑл хавшаклӑх пулма пултарать. Инфекци тата вӑраха кайнӑ чир-чӗрсем пулсан ача кӗтнӗ вӑхӑтра прививка тума юрамасть. Ҫавӑнпа сыхлӑх эмел яриччен тухтӑрпа канашламалла. Ку вакцина ӗнтӗ Гам-ковид-вак ятлӑ, Россия Федерацийӗнче пӗрремӗш вакцина, ку зарегистрированная вакцина тетпӗр. Ҫак вакцинӑна инструкципе 18 ҫултан пуҫласа 60 ҫулхи ҫынсене тума юрать. Тӗрлӗ йывӑр чирлӗ ҫынсене юрамасть тата температурӑллӑ чирлӗ, температурӑпа чирлекен ҫынсене юрамасть. Тата грипп вӑхӑтӗнче вакцина прививка тунӑ пулсан пӗр уйӑх кӗтмелле. Интервал пӗр уйӑх кирлӗ. Ҫавӑн пекех йывӑр пӗвер чирӗсемпе, почки чирӗсемпе, чӗре чирӗсемпе чирлисен малтан терапевта кӑтартӑнмалла. Вакцинаци икӗ тапхӑрпа иртет. Паян прививка тӑвакансем тепӗр 21 кунран каллех сыватмӑша килмелле. Патшалӑх пулӑшӑвӗсем порталта вӗсем кашни кун хӑйсем мӗнле туйнине ҫырса пымалла. Ку вӑл вакцинацин лайӑх енӗсемпе ҫитменлӗхӗсене палӑртма пулӑшмалла. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Отяков. Пирӗн пурнӑҫа кӑшӑллӑ вирус килсе ҫитнӗренпе ҫулталӑк та ҫитет ӗнтӗ. Ковид-19-па аптранисемпе чир ертме пултаракан ҫынсене сиплекен мӗнпур медицина ӗҫченне хушма тӳлев парса хавхалантараҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗнче тивӗҫекен укҫана пурне те панӑ ӗнтӗ. Раштавӑн 25-мӗшӗччен ҫак уйӑхшӑн та илмелле. Пӗр иккӗленмесӗр вӗсем пирки паянхи пурнӑҫри паттӑрсем теме пулать. Медицина ӗҫченӗсем хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр талӑкӗпех Гиппократа тупа тунине асра тытса кашнин пурнӑҫне ҫӑлса хӑварассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапла яланах пулнӑ, анчах та хальхи ҫӑмӑл мар вӑхӑтра уйрӑмах йывӑр килет шур халатлисене. Ӳте сывлаттарман, тумтир тӑхӑнса маскӑсемпе сехечӗ-сехечӗпе ура ҫинче ӗҫлеме паллах ҫӑмӑл мар. Эмелпе кӑна мар, чирлекенсене ӑшӑ сӑмахпа та пулӑшу кӳреҫҫӗ вӗсем. Паллах, патшалӑх та кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекенсене пулӑшма тӑрӑшать. Чӳк уйӑхӗнче тивӗҫекен хушма укҫана 48 медицина учрежденинчи 8800 ҫын илнӗ ӗнтӗ. Раштавӑн 25-мӗшӗччен кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекенсене асӑннӑ уйӑхшӑн парса татӗҫ. Ӑна тивӗҫекенсен йышӗнче врачсем, вӑтам тата кӗҫӗн персонал, васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн водителӗсем кӗреҫҫӗ. Вӗсене федераци хыснинчен пулсан тухтӑрсене пулӑшакан уйрӑм персонала Чӑваш Республикин бюджетӗнчен хавхалантараҫҫӗ. Кун валли ятарлӑ хутсем пуҫтармалла мар. Ҫӑмӑл мар вӑхӑтра кӑшӑллӑ вирус ернӗ ҫынсемпе тата хӑрушлӑх ушкӑнне кӗрекенсемпе ӗҫлеме студентсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен шучӗ 684 хӗрпе яш. Чӳк тата раштав уйӑхӗнче аслӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсенче пӗлӳ пухакансене 10 000 тенкӗ, медицина училищисенче вӗренекенсене 7 000 тенкӗ параҫҫӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗпе кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен пӗр ҫын та премисӗр юлмасть терӗ. Чӑваш Енре «Тавтапуҫ сире хаклӑ тухтӑрсем» акци малалла пырать. Ун пирки хыпарлакан пичет тата цифра баннерӗсем республикӑри мӗнпур хулара, мӗнпур районтах пур. Пархатарлӑ та сӑваплӑ ҫак ӗҫре тӑрӑшакансем кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр ҫынсене вилӗм ытамӗнчен ҫӑлассишӗн кӗрешеҫҫӗ. Тавтапуҫ сире хаклӑ тухтӑрсем акцие хутшӑнса вӗсене кашни ҫын тав сӑмахӗ калама пултарать. Республикӑра пурӑнакансем хитре открытка, тутлӑ ҫимӗҫ хатӗрлесе «Тавтапуҫ сире хаклӑ тухтӑрсем» пуҫарӑва интернет анлӑшӗнче те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ырӑ юхӑма пуҫаракансенчен пӗри Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Николаева тухтӑрсене пулӑшас тесен пиртен кашни хӑйӗн сывлӑхӗшӗн яваплӑ пулмаллине аса илтерчӗ. Кондитер компани те ҫак ырӑ кӑмӑллӑх акцине хутшӑнать. 17 000 пылак ҫимӗҫ коробкисем вырнаҫтарнӑ пысӑк машинӑсем республикӑри тухтӑрсем патне ҫула тухрӗҫ ӗнтӗ. Унта пӗтӗмӗшле 4 тонна яхӑн канихвет тултарнӑ. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов тухтӑрсем ҫак акцие хутшӑнакансен ӑшӑ кӑмӑлне туйнине пӗлтерчӗ. Республикӑри чылай компани, пӗрлешӳ «Тавтапуҫ сире хаклӑ тухтӑрсем» пуҫарӑва хутшӑнаҫҫӗ. Малашне те вӗсен йышӗ ӳссе пырасса шанаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Кӑшӑллӑ вирус вӑхӑтӗнче пит-куҫа хупламалли хатӗр чи кирлисенчен пӗри. Ҫавна тӗпе хурса республикӑра «Маска эпӗ сана пӗлетӗп» ятпа конкурс йӗркелерӗҫ. Хаклава 98 ӗҫ тӑратнӑ. Шупашкарти ӳнер академийӗ «Маска эпӗ сана пӗлетӗп» конкурс ирттерессине пӗлтерсен Милена Белова хапӑлласах хутшӑнать. Пите хупламалли мӗнле тӑвасси пирки те нумай шухӑшламасть вӑл. Чӑваш тӗрри сӑнарланмалла унта паллах, хӗрлӗ-сарӑ тӗссемпе ытларах ӗҫлемелле. Милена маскӑна икӗ эрнере туса пӗтерет те тупӑшӑва тӑратать. Унӑн ӗҫне тӳресем алӑ ӗҫӗ номинацире тишкерӗҫ. Унсӑр пуҫне тата ытти ӗҫсене хут дизайнӗ, фантази номинацисенче те хаклаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул питӗ йывӑр пулчӗ. Ҫавӑнпа пирӗн шкулта ирттерес терӗмӗр маска конкурсӗ. «Маска эпӗ сана пӗлетӗп». Ҫак конкурсра питӗ нумай ача хутшӑнчӗ, разный номинацинче. Ҫакӑ конкурсра ачасем кӑна мар, хамӑрӑн шкулта ӗҫлекен преподавательсем те хутшӑнчӗҫ. Кунта чечексем ҫыпӑҫтарнӑ, шӑрҫапа ҫӗленӗ сыхлӑх хатӗрӗсем те пур. Чума маска пурне те тӗлӗнтерет, метр ҫурӑллӑскер тӳрех куҫа тӑрӑнать. Ӑна ҫӗлеме 27 питлӗх усӑ курнӑ. Ҫак маска уяв чӑрӑшӗ валли. Вӑл ӑна пандеми вӑхӑтӗнче хӳтӗлӗ те, ҫав вӑхӑтрах илемлетӗ те, теҫҫӗ ӑна хатӗрлекенсем. Ытти ҫулсенче конкурс шкул шайӗнче кӑна иртнӗ пулсан, кӑҫал унта республикӑн тӗрлӗ хулипе районӗнчи ачасем те хутшӑннӑ. Пӗтӗмпе ҫӗре яхӑн ӗҫ хаклава тӑратнӑ. Кӗҫнерникун Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин журналистсемпе тӗл пулчӗ. Анлӑ пресс-конференци кӑҫалхипе 16-мӗш хут иртрӗ. Паллах, калаҫу кӑҫалхи ҫулталӑк хӑйне евӗрлӗхӗнчен пуҫланчӗ. Кӑшӑллӑ вирус. Еплерех витӗм кӳчӗ-ха вӑл ҫӗршыв аталанӑвне, ҫынсен сывлӑхне, кӑмӑл-туйӑмне тата енчӗкне? Кӑҫалхи лару-тӑрӑва шута илсе пресс-конференци видеокӗпер мелӗпе иртрӗ. Журналистсем Мускав, Питӗр, Чулхула, Дон ҫинчи Ростов, Ставрополь, Владивосток тата ытти хуласенче ӗҫлерӗҫ. 4 сехет ҫурӑ пынӑ тӗлпулӑва ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи тата чикӗ леш енчи 800-е яхӑн журналист хутшӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче наци телекуравӗн ӗҫченӗсем те. Сӑмах Регина Кубайкина корреспондента. Ҫӗршыв ертӳҫи 68 ыйтӑва хуравларӗ. Ҫӗнӗ форматпа иртекен пресс-конференцире Атӑлҫи округӗнчи журналистсене Чулхулара пухрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗсем те пурччӗ. Пӗлтерӗшлӗ ыйту парас терӗмӗр. Вӑл земство тухтӑрӗпе земство фельдшерӗсене пырса тивекен лару-тӑру. Мӗншӗн тесессӗн халь яла куҫса килнӗ специалистсем шантарнӑ миллион ҫурӑ 500 пине, 750 пине пурте илеймеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак пулӑшӑва пӗрремӗш пулӑшу кӳрекен медиксем ҫеҫ тивӗҫме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пек улшӑну кӑҫал кӗртнӗ. Анчах ялта специалистсем ҫитменнине кура постановленине улӑштарас майсем пирки те калаҫу кирлӗ тесе шутлатӑп. Кӑҫал президент ытти ҫулхипе танлаштарсан нумай пӗтӗмлетӳ туса тӑмарӗ. Чи малтанах, паллах, пандеми пирки ыйтусем пулчӗҫ. Медицина, вӗрентӳ, социаллӑ тытӑмри улшӑнусем, республика пуҫлӑхӗсене мӗнле йӗркепе суйлани тата ытти те. Пӗтӗм тӗнче кӑшӑл вируспа кӗрешет. Раҫҫейре чи малтан вакцина шутласа кӑларнӑ. Коронавируспа чирлекенсене тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтересси, хӗрлӗ зонӑра ӗҫлекен тухтӑрсене укҫа тӳлесси пирки каларӗ президент. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем авӑн уйӑхӗнчех апат-ҫимӗҫ хакӗсем сӑлтавсӑр ӳснине палӑртнӑ. Правительство шайӗнче вара ку ыйту ҫивӗч пулнине хальтерех кӑна палӑртрӗҫ. Кӑҫал тыр-пул тухӑҫӗ рекорд шайӗнче, ҫӑкӑр хакланать. Сахӑр, тип ҫу тӗлӗшпе те лару-тӑру ҫавах. Малашне ку ыйтӑва тимлӗхре тытма шантарчӗ президент. Ялти вӗрентекен 18 сехет ӗҫлесе тирпейлӳҫӗпе пӗр тан укҫа илни пирки ыйтакансем те пулчӗҫ. Владимир Путин каланӑ тӑрӑх, шалу пурӑнмалӑх укҫан чи пӗчӗк виҫинчен кая пулма пултараймасть. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Владимир Путин 7 ҫула ҫитмен кашни ачашӑн 500 000 тенкӗ пама йышӑннине пӗлтерчӗ. Ҫӗнӗ ҫул парни пултӑр вӗсене терӗ президент. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Ачасене, тӗрӗсрех каласан, пепке ҫитӗнтерекен кил-йышсене хушма пулӑшу парассине республика ертӳлӗхӗнче те сӳтсе яврӗҫ. 2020-мӗш ҫулта республикӑри ачаллӑ ҫемьесене пӗтӗмӗшле 16 миллиард ытла тенкӗлӗх пулӑшупа тивӗҫтернӗ. Унӑн ытларах пайӗ ҫӗршыв хыснинчен килекен укҫа-тенкӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче сахал тупӑшлӑ ҫемьесене палӑртас йӗркене тепӗр хут пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн пособи илекенсем илекен кил-йышсем нумайланнӑ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова. Ҫавӑн пекех кӑҫалтан 3 ҫултан пуҫласа 7 ҫулхи ачасем ӳстерекен ҫемьесене хушма укҫапа тивӗҫтерме пуҫланӑ. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме ҫӗршыв хыснинчен 2 миллиард ҫурӑ тенкӗ яхӑн хушма укҫа килнӗ. Паянхи кун республикӑри 36 пин те 700 ҫемье пособие тивӗҫнӗ. Ҫавӑн пекех кӑҫал нумай ачаллӑ тата сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи кашни вӗренекене республика ертӳҫи хушӑвӗпе укҫан пулӑшрӗҫ. 500 пин тенкӗ панӑ кашни ачашӑн. Ачасен ыйтӑвӗсене татса парас тесен вӗсене итлеме те, илтме те пӗлмелле. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев правительство ҫуртӗнче ирттернӗ канашлура аса илтерчӗ. 2027-мӗш ҫулччен «Ачалӑх вунӑ ҫуллӑхӗ» проектпа республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртаҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 2018-2027 ҫулсем Раҫҫейре ачалӑх ҫулӗсен теҫетки тесе йышӑннӑ. 2020-мӗш ҫулччен Чӑваш Енре 70 ытла мероприяти йӗркелерӗҫ. Вӗсем 15 енӗпе иртрӗҫ. Сӑмахран, ачасен культура аталанӑвӗ, ачаллӑ ҫемьесен ҫителӗклӗхне ӳстересси, ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ тата ытти те. Чӑваш Енри ача ирӗкӗсене хӳтӗлекен Алевтина Федорова ку ӗҫре нумаях пулмасть пулин те татса памалли ыйтусем чылай иккенне палӑртать. Ҫак икӗ уйӑх хушшинче 87 обращени пулчӗ. Обращенисенчен те ытларах мӗн тесе калаҫҫӗ-ха ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакансем. Вӑхӑтра ашшӗ-амӑшӗ уйрӑлсассӑн алимент тӳлеменнине, ҫав вӑхӑтрах ашшӗ-амӑшӗ ачасем пирки, ачасемпе тӗл пулса калаҫмалли пирки йӗрке ҫинчен нумай калаҫаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ Чӑваш Республики халӑхӗ шкулсенчи тӗрлӗ ыйтусем ҫине ыйтусене сӳтсе явма хушать. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева пӗлтернӗ тӑрӑх, 2020-мӗш ҫулччен тӗллевленӗ ӗҫсене чылайӑшне пурнӑҫланӑ. Хальлӗхе Раҫҫей Правительствипе ҫӗршыв шайӗнчи проект хатӗрлеҫҫӗ. Канашлура ҫитес 7 ҫулхи плана сӳтсе яврӗҫ. Унта культура, демографи, сывлӑх сыхлавӗ, наци проекчӗсемпе ҫыхӑннӑ ӗҫсем пысӑк вырӑн йышӑнмалла. Шкулти медицина кабинечӗсене йӗркелесси, ачасен реабилитаци программисене хатӗрлесси, дистанци мелне аталантарасси ку ҫӗнӗлӗхсем те пур планра. Ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче унпа килӗшӳллӗн регионти проект хатӗрлӗҫ. Унта чӑваш чӗлхине, йӑла-йӗркене упрассипе тата аталантарассипе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа та кӗртмеллине палӑртрӗ вӗрентӳ министрӗ. Вӑхӑтлӑ хута ярайман кашни ҫурт уйрӑм ҫынпа ҫемье нуши пулса тӑрать. Ҫурт ҫӗклессишӗн яваплисен ӗҫне вӑраха ямалла мар, хваттер уҫҫине шантарнӑ вӑхӑтра памалла. Йӗркене пӑсакансенчен вара ҫирӗп ыйтмалла. Пая кӗрсе хваттер туяннӑ чухне улталаннӑ ҫынсен прависене тимлекен ушкӑн ларӑвӗнчи тӗп шухӑш ҫакӑ пулчӗ. Алина Сусметова тӗпчерӗ ку ыйтӑва. Пая кӗрсе хваттер туяннӑ чухне улталаннӑ ҫынсен ыйтӑвне сӳтсе явассипе республикӑра кашни 3 уйӑхра график йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхи 3-мӗш квартал пӗтӗмлетӗвӗнче чӑрмавлӑ 13 ҫурт. Пӗтӗмпе ҫуртсен калӑпӑшӗ 146 пин тӑваткал метрпа танлашать. Ҫурт хӑпартакан ҫука юлнипе 7 объектра ҫӗнӗ хваттер кӗрекине лараймаҫҫӗ. Тепӗр улттӑшӗнче ӗҫлекелеҫҫӗ-ха, анчах унта та ҫӗра уҫҫи памалли вӑхӑт 6 уйӑхран ытла тӑсӑлса кайнӑ. Влаҫра тӑрӑшакансем ҫак ыйтӑва куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Пуҫлӑхсем кашни эрнекун вӑрахчен пурӑнмалли кӗтеслӗ пулайманнисемпе тата подрядчиксемпе тӗл пулаҫҫӗ. Ҫимӗҫӗ те пур. Ҫак тапхӑрта чӑрмавлӑ икӗ ҫуртра ҫутӑсем ҫунма пуҫларӗҫ. Тепӗр ҫурт тӗлӗшпе те иккӗленӳ ҫук. Кӗҫех хваттер хуҫисене уҫӑсем памалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пая кӗрсе хваттер туяннӑ чухне улталаннӑ ҫынсен прависене хӳтӗлессипе, тухӑҫлӑ ӗҫлессипе тимлекен ушкӑн пайташӗсене пӗрле канашласа тӑрӑшмаллине каларӗ. Кирек мӗнле ҫурта та пӗр пуҫӑнсан вӑхӑтлӑ хӑпартса пӗтермелле. Тӗрлӗ сӑлтава пула срокран тухсан вара кӗске вӑхӑтра чӑрмавсене пӗтерсе ҫынсене уҫӑсем тыттармалла. Ҫак тӗллевпе ҫине тӑрса тӑрӑшмаллине хытарсах каларӗ ертӳҫӗ. Чӑваш Ен строительство министерствин ӗҫченӗсем эрнесерен вӑхӑтлӑ хута яман ҫуртсене тӑвакансемпе тата пулас хваттер хуҫисемпе курнӑҫаҫҫӗ. Хальхинче черетре Шупашкарти Калинин урамӗнче 83-мӗш позицире хваттер туяннисем пулчӗҫ. Ҫак ҫурта «Победа» пӗрлешӳ хӑпартнӑ. Анчах ӗҫ кал-кал пыманнипе палӑртнӑ вӑхӑт тӑсӑлса кайнӑ. Ҫак ҫурта ӗнтӗ эпир 5 ҫул кӗтетпӗр. 6-мӗш ҫула каять-ак. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса пырать. Пӗтӗм халӑх миҫе ҫул кӗтсе пурӑнтӑмӑр. Управляющи ҫине управляющи улшӑнчӗ. Малтан 3 ҫул Казанский управляющи пулчӗ. Ун хыҫҫӑн тепӗр 2 ҫул хамӑр Шупашкартан ӗҫлерӗ. Ну, пӗррине те уссине курмарӑмӑр вӗсенчен. «Победа» пӗрлешӳ хӑйӗн янравлӑ ятне тӳрре кӑларайман. Ҫурта ҫӗклесе пӗтерес вырӑнне 2017-мӗш ҫулта ҫука юлнӑ. Халӗ ҫуртӑн 80 проценчӗ кӑна хатӗр. Пая кӗрсе улталаннисен ыйтӑвне тивӗҫтерессипе Чӑваш Ен правительстви тӑрӑшать. Арбитраж сучӗ кӑҫал авӑн уйӑхӗнче пӗрлешӳ пурлӑхне пая кӗрсе улталаннисене хӳтӗлекен регионти фонда куҫарнӑ. Ҫак ҫурт пирӗн регионаллӑ фонда куҫрӗ. Регионаллӑ фонд паян проект ӗҫӗсене ылмаштарма ӗҫсем туса пырать. Тепӗр ҫул ӗнтӗ эпир ҫак март вӗҫӗнче ҫак ӗҫсене вӗҫлесшӗн. Ҫурт тӑвакансем унӑн проектне те пӑснӑ иккен. 9 хут вырӑнне 11 хут таранах ҫӗкленӗ. Ҫавна май пушар хӑрушлӑхӗн ыйтӑвӗ сиксе тухать. Пур ҫитменлӗхе те пӗтерсен хваттер хуҫисем ҫӗнӗ ҫула хӑйсен килӗнче кӗтсе илме пултараҫҫӗ. Анчах 2022 ҫула. Саккуна йӗркене пӑсакансене, коррупци ҫулӗ ҫине тӑракансене ҫирӗп явап тыттармалла паллах. Анчах кукӑр алӑллисемпе кӗрешессинче профилактика ӗҫӗ те пысӑк пӗлтерӗшлине манмалла мар. Кунта вара массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи те пысӑк. Ҫак тата ытти ҫивӗч ыйтӑва Чӑваш Енре коррупципе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ҫемҫе пукан ҫинче ларакансем укҫашӑн сутӑннине тупса палӑртассипе журналистсем те тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗпчеме пӗлни, тишкерӳпе ӗҫлени, хӑюлӑх тата ытти те. Коррупципе ҫыхӑннӑ материалсем ҫырнӑ чухне шӑпах ҫак енсем малта пулмалла. Регионти массӑллӑ коммуникаци, информаци политикин тата цифра аталанӑвӗн министерстви республикӑри журналистсене ку темӑпа ӗҫлеме вӗренме кӑҫал пуш тата раштав уйӑхӗсенче семинарсем те йӗркелерӗ. Унта прокуратура тата шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем те явӑҫтараҫҫӗ. Тӗрлӗ енлӗ должноҫсенче ӗҫлекен ҫынсем вӗсем паллах патшалӑх укҫипе, халӑх хушшипе ӗҫлеҫ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫре питӗ тимлӗ пулмалла, питӗ уҫӑ пулмалла, ҫынсем пирки шухӑшласа ӗҫлемелле. Шел пулин те, пирӗн ҫак коррупци енӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсем сахалланса пыраҫ пулсассӑн та, анчах та вӗсем паянхи кун самаях. Вӗсен пӗрремӗш влаҫра пулмалла мар, иккӗмӗш Жиглов калашле енчен те вӑрлать пулсассӑн, значит, ҫав вырӑнта пулмалла кам вӑрлакансен вырӑнӗнче. Лавккана ҫӳрекенсем апат-ҫимӗҫ хакӗсем каллех ӳснине палӑртаҫҫӗ. Ҫакна сахӑр тата тип ҫу туянакансем чӑн малтан туяҫҫӗ. Аякран кӳрсе килекен тавара транспорт тӑкакӗсем хаклатни паллӑ-ха. Хамӑр хатӗрлекен ӗҫме-ҫимӗҫ те йӳнӗ тесе калаймӑн. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, сӗт, аш-какай, ҫӑмарта, ҫӑкӑр таврашӗн хакӗ ҫине чи малтанах чӗртавар хакӗ витӗм кӳрет. Ҫавӑнпа кӗрхи-хӗллехи тапхӑрта ҫулленех хатӗр таварсен хакӗ ӳснине сӑнама пулать. Апат-ҫимӗҫ карҫинккине 40 тӗслӗ тавар кӗрет. Вӑл шутра ҫӑкӑр, аш-какай, сӗт тата ытти те. Ҫӑкӑр хакне чӗр тавар пысӑк витӗм кӳрет. Кӑҫал тӗш тырӑ чӑнах та нумай туса илнӗ. Анчах та хамӑр тӑрӑхра ҫитӗннӗ тулӑпа ыраш пахалӑхӗ япӑхрах-мӗн. Ҫавӑнпа та ытти тӑрӑхсенчен те туянма тивет. Тырӑ кӑҫал 40 процента яхӑн хакланнӑ. Шупашкарти ҫӑкӑр пӗҫерекен пӗрремӗш заводра пур-пӗрех хаксене ӳстерме тӑрӑшмаҫҫӗ. Туянаканӑн кӑмӑлне тивӗҫтересси пирӗншӗн малти вырӑнта, тет завод ертӳлӗхӗ. Сӗт хакӗ те ӳснӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ӗнесем сӗт ытларах антарнӑ чухне ӑна туянас хак яланах чакать. Сӗт сахалланса пынӑҫемӗн хакӗ ӳсет. Хӗллехи-кӗрхи тапхӑрта ҫакӑ аванах сисӗнет. Ҫӑмарта та ҫак тапхӑрта чылай хаклӑрах. Харпӑр хӑй хуҫалӑхне ертсе пыракан Ксения Сумкова палӑртнӑ тӑрӑх, ҫуллахи тапхӑрта кашни кил-ҫуртра чӑх пулнӑран ҫӑмарта хакӗ йӳнӗ. Кӗрхи тапхӑр ҫывхарсан вара ҫак тӑкаксене предприяти саплаштарма тӑрӑшать. Выльӑх апачӗ те хакланать. Ҫапах та специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра хальлӗхе хаксем сӑлтавсӑр ӳснӗ тӗслӗхсем ҫук. Хаксемпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫирӗп сӑнаса тӑни пӗлтерӗшлӗ. Олег Николаев эрнекун ҫак ыйтупа правительствӑн ятарлӑ ларӑвне те ирттерчӗ. Сахӑр, хура тул кӗрпи, тип ҫу, сысна какайӗ, ҫӑкӑр, ҫӑнӑх. Ҫӑмарта туянакансен кашни уйӑхра ытларах та ытларах укҫа тӑкаклама тивет. Чӑваш Республикин экономика тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов палӑртнӑ тӑрӑх, лавккари хаксене сӑнасах тӑраҫҫӗ. Вӗсем ӳснин тӗп сӑлтавӗсем ҫаксем: транспорт тӑкакӗсем, чӗр тавар тата выльӑх апачӗ хакланни. Лавккари хаксене сӑнаса пӗтӗмлетнӗ май Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пирӗн апат-ҫимӗҫ Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи йӳннине палӑртать. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗршыври ял хуҫалӑх тата промышленность министерствисем апат-ҫимӗҫ туса илекенсемпе федераци шайӗнче килӗшӳ ҫырма тӗллевленӗ. Ҫавӑн пекех лавккари хаксене сӑнаса, тишкерсе тӑни сӑлтавсӑр ӳснӗ тӗслӗхсене палӑртма пулӑшӗ, терӗҫ ларура. Ҫак ыйтупа хӗрӳ лини те ӗҫлеме пуҫлӗ. Унта ҫынсем хӑш лавккара мӗнле тавар ытти ҫӗртинчен хаклӑрах туйӑннине пӗлтерме пултарӗҫ. Олег Николаев ҫак эрнере ҫӗр ӗҫченӗсемпе куҫа-куҫӑн та тӗл пулчӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнче ялти пӗчӗк тата вӑтам услам ҫавра сӗтел йӗркелерӗҫ. Тирпейлекен ял хуҫалӑх кооперативӗсем республикӑри кашни районтах пулмалла. Ҫакӑ хаксене тимлеме те, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме те, ял тӑрӑхӗсене пур енлӗн аталантарма та май памалла. Ҫавра сӗтелччен Олег Николаев Шупашкар районӗнчи ялти «Картиш» кооператива ҫул тытрӗ. Вӑл 2007-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ. Паян кунта сӗт тирпейлемелли ҫӗнӗ лини хута кайрӗ. Проекта пурнӑҫлама республика хыснинчен 46 миллион тенкӗлӗх пулӑшу кӳнӗ. Чӑваш Енре никам та сӗте кантӑк бутылкӑсене ярса сутмасть. Эпир пӗрремӗш ӗнтӗ кунта. Мӗншӗн тесен кантӑк бутылка экологически чи самый таса тар шутланать вӑл. Ытларах эпир ҫак майпа, конечно, качака сӗтне тирпейленесшӗн. Мӗншӗн тесен питӗ пысӑк спрос именно качака сӗт патне. Ял хуҫалӑх предприятийӗсене, вӑл шутра кооперативсене те, ҫитес ҫултан республика тата ытларах пулӑшма тӗллевлет, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Ҫакна пурнӑҫлама хыснара 120 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. 2020-мӗш ҫулта пуҫарнӑ программӑсенчен чылайӑшӗ сыхланса юлӗ. Ҫапах та улшӑнусем пур. Сӑмахран, ӗҫе пуҫӑнакан фермер уйрӑм грант пек пулмӗ. Вӑл «Агростартап» программӑна кӗрет. 2021-мӗш ҫулта патшалӑх паракан ҫӗнӗ пулӑшусем те вӑя кӗмелле. Ялта 2 ҫул ытла ӗҫлекен пӗчӗк услам «Агропрогресс» гранта тивӗҫме пултарать. Унӑн виҫи 30 миллион таран. Вӑл укҫапа проектӑн 25 процентне саплаштарма май пулӗ. Чӑваш Енре «Фермерсен шкулӗ» федераци проектне пурнӑҫа кӗртес ӗҫ пырать. Раштав уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен конкурс ӗҫӗсене йышӑнма пуҫланӑ. Шкулта икӗ енпе вӗрентӗҫ: сыр, чӑкӑт тӑвассипе тата ҫырла ӗрчетессипе. Ҫак направленисемпе пӗрремӗш раз ӗнтӗ ҫак 20 фермера вӗрентсе кӑларасшӑн. Кӑҫал ӗҫлесе пӑхатпӑр, вӗсене пӗр патшалӑх пулӑшӑвӗ пама тӑрӑшатпӑр. Вара вӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе кайсан вӗсене пӗр ытти ҫулсенче патшалӑх пулӑшӑвне те нумайрах пӑхса хӑваратпӑр, фермерсен шутне те ӳстерме пултаратпӑр. Ку программа ӗнтӗ вӑл пирӗн Россельхозбанкпа пӗрле пурнӑҫланса пырать. Вӗсем класне те хӑйсен фирменный стилӗпе те пӗр ремонт тӑваҫ. Унсӑр пуҫне вӗрентнӗшӗн экспертсене, учительсене те вӗсем тӳлеҫ. Пирӗн тӗллев ӗнтӗ тепре калап хатӗр ҫак ҫӗнӗ бизнес-проектсене пурнӑҫлама хатӗр фермерсем вӗрентсе кӑларасси. Чӑваш Ен ытти регионсене чӗрӗ сӗт нумай сутать. Пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри вӑл – хамӑр республикӑрах ӗне юр-варӗнчен тӗрлӗ продукци туса кӑларасси, палӑртрӗ ял хуҫалӑх министрӗ. Чӑваш Енре потребительсен прависене хӳтӗлемелли ӗҫсен ҫӗнӗ йӗркине хатӗрлеҫҫӗ. Ҫынсен ыйтӑвӗсене йышӑнма обществӑлла организацисене тата нумай функциллӗ центрсене явӑҫтарӗҫ. План хатӗрленӗ чухне интернет урлӑ суту-илӳ йӗркелессине те шута илмелле. Ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ те потребительсен прависене хӳтӗлессипе тимлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче. Кӑшӑллӑ вирус алхасни сутакансене те ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Юлашки вӑхӑтра интернет урлӑ суту-илӳ тӑвасси вӑй илсе пырать. Нумайӑшӗ тавара килех илсе ҫитерет. Пандеми вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре 500 интернет-лавкка уҫӑлнӑ. Ҫакӑ ҫӗнӗ 600 ӗҫ вырӑнӗ уҫма май панӑ. Вирус алхаснине пӑхмасӑрах суту тӑвакан 185 ҫурта ҫӗнетме май килнӗ. Тавар туянакансем, пулӑшупа усӑ куракансем район, хула администрацисене кӑмӑлсӑр пулни пирки пине яхӑн ҫӑхав ҫитернӗ. Паллах, чи нумаййи Шупашкар хулинче – 500 яхӑн ҫыру. Комсомольски тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче икшер ҫӑхав ҫеҫ. Шӑмӑршӑ районӗнче вара тавар туянакансем кӑмӑлсӑр пулнӑ пӗр тӗслӗх те ҫук. Ҫӑхавсенчен 75 проценчӗ ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхпа тата апатланупа ҫыхӑннӑ. Потребитель пасарӗнчи улшӑну ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Ҫавна май Чӑваш Енре тавар туянакансен прависене хӳтӗлемелли план йӗркелеме йышӑнчӗҫ. Ларура хытӑ каяшпа ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Енре вырӑнтан ҫӳп-ҫапа илсе тухассипе «Экоцентр» пӗрлешӳ яваплӑ. Республикӑра пур районпа хулара та евроконтейнерсем вырнаҫтарнӑ. Хуласенче ҫӳп-ҫапа кашни кун илсе тухаҫҫӗ. Анчах Шупашкарти уйрӑм кил хуҫалӑхран каяша илсе тухассинче чӑрмавсем пур. Урамсенчи ҫӳп-ҫап кӑларма контейнерсемпе пӗрлех бункерсем вырнаҫтарнӑ. Хулара пурӗ вӗсем 36. Уйрӑм ҫуртпа пурӑнакансем вара унта темӗн те ывӑтаҫҫӗ. Промышленноҫ каяшӗнчен пуҫласа йывӑҫ-тӗм таранах. «Экоцентр» пӗрлешӳ каяша илсе тухмалли йӗркере йывӑҫ тураттине турттарасси кӗменнине палӑртать, вӗсене илсе тухмасть. Хула администрацийӗ ҫынсен кӑмӑлне тӗпе хурса ҫулсерен ҫак тӗллевпе хыснара укҫа пӑхса хӑварать. Кӑҫал ҫеҫ 700 тонна турат илсе тухнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев каяша илсе тухассипе территорири схемӑна улӑштарассине, ӑна хатӗрленӗ чухне тӗнчери практикӑна шута илмеллине палӑртрӗ. Паллах, унта пысӑк калӑпӑшлӑ каяша илсе тухассине те кӗртсе хӑвармаллине каларӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн малалла тӑсӑпӑр. Ача ҫуралнӑ-и, ҫӗнӗ ҫемье чӑмӑртаннӑ-и, уйрӑлма шут тытсан е ҫын вилсен пурте ЗАГС органӗсене ҫул тытатпӑр. Ҫак тытӑм ӗҫченӗсем кашни ҫыннӑн пурнӑҫри тӗп пулӑмсене хут ҫинче ҫирӗплетеҫҫӗ. Шӑпах ҫӗрте 3 ҫул каялла раштав уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ЗАГС органӗсем йӗркеленнӗ. Эрнекун вӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Раҫҫей империйӗнче ҫын ҫуралнине, мӑшӑрланнине тата вилнине чиркӳсенче ҫырса пынӑ. 1917-мӗш ҫулхи раштавӑн 18-мӗшӗнче большевиксем мӑшӑрлану, ача ҫурални тата ытти пулӑмсене ҫырса пырасси ҫинчен декрет кӑларнӑ. Унпа килӗшӳллӗн вулӑс кантурӗсенче ҫуралнипе мӑшӑрланнине ҫырса пыма ятарлӑ пай йӗркеленӗ. Чӑваш автономи облаҫӗнче 1926 ҫулта ял совечӗсен ҫумӗнче 181 ЗАГС сӗтелӗ йӗркеленӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Республикинче 26 ЗАГС пайӗ ӗҫлет. Вӗсем кашни районпа хуларах пур. ЗАГС пайӗсен архивӗнче пӗр ӗмӗрте пухӑннӑ 5 миллион ытла ҫырни упранать. 2018 ҫулхи юпа уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен ҫак ҫырнисене пӗтӗм ҫӗршыври ЗАГС пайӗсен ӗҫченӗсем ҫӗршыври пӗрлехи реестра ҫырма пуҫларӗҫ. Ҫак реестр 1926 ҫултан пуҫласа паянхи кунти ҫырнӑ актсен упранаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫын Тутар Республикинче ҫуралнӑ пулсан паянхи кун вӑл хӑйне ҫывӑх ЗАГС пайне кайса хӑй ҫурални ҫинчен хут илме пултарать. Ку федераллӑ реестра хута яни вӑхӑта та кӗскетет, черетсӗр документа илме пулӑшать. Кӑҫалхи 11 уйӑхра пӗрлехи реестра 36 000 ытла хут ҫырнӑ. ЗАГС органӗсен тепӗр тӗп тӗллевӗ вӑл ҫемье ҫирӗплӗхне ӳстересси. Вӑл тӗрлӗ сӑлтавсенчен килет. Анчах ҫемьере чашӑк-тирӗк шӑкӑртатмасӑр пулмасть. Тепӗр чухне вӑлах уйрӑлу патне илсе пыма пултарать. 2019 ҫултан пуҫласа ҫемье хакне ӑнланма пулӑшас тӗллевпе ЗАГС пайӗсенче яланлӑхах пӗрле ҫемьен тӗп тӗллевӗ проект ӗҫлет. Ҫак проект тӑрӑх психологсем ҫемьесемпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем лекцисем, тренингсем ирттереҫҫӗ. Психологсем уйрӑлма килнӗ мӑшӑрсемпе те ӗҫлеҫҫӗ, консультацисем ирттереҫҫӗ, конфликтсенчен мӗнлерех тӗрӗс тухмаллине ӑнлантарса параҫҫӗ. Проектӑн витӗмӗ куҫ кӗрет. Кӑҫал 564 мӑшӑр уйрӑлма хут ҫырнӑ пулсан, вӗсенчен 31 проценчӗ ҫемьене сыхласа хӑварма шутланӑ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Ҫирӗп ҫемье – патшалӑх тӗрекӗ. Чӑваш Енре ҫулталӑк ҫемье республика конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫалхи лару-тӑрӑва шута илсе уява онлайн мелпе йӗркеленӗ. Финала тухнӑ кашни ҫемьене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев мӑшӑрӗпе Наталья Алексеевнӑпа саламларӗҫ. Ҫемье кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗнче чи пысӑк вырӑн йышӑнать. Вӑл телейлӗ те тулли пулнине нимӗн те ҫитмест. Лайӑх ҫемьере ҫеҫ ырӑ ачасем ҫитӗнеҫҫӗ, ӳссен те вӗсем тӗрӗс ҫул ҫинчен пӑрӑнас ҫук. Пирӗн республикӑра хисеплӗ, тӗслӗхлӗ, яваплӑ ҫемьесем чылай, терӗ республика ертӳҫи конкурса хутшӑнакансене саламланӑ май. Ҫулленех иртекен «Ҫулталӑк ҫемйи» конкурс чӑн малтан районсенче иртнӗ. Финала 28-ӑн тухнӑ. Уявӑн тӗп саманчӗ – ҫӗнтерӳ ҫемьене палӑртни. Кӑҫал ҫак сумлӑ ята Ҫӗнӗ Шупашкарти Артемьевсен кил-йышӗ тивӗҫрӗ. Ҫемье пуҫлӑхӗ Юрий ҫар ҫынни. Унӑн мӑшӑрӗ Альбина ача садӗнче ӗҫлет. Вӗсен виҫӗ ывӑлӗ кил ӑшшине, ҫемье хаклӑхӗсене туйса юратура ҫитӗнеҫҫӗ. Ҫемьере чи кирли вӑл килӗшӳ, пӗр-пӗрне ӑнланни. Пӗрлешнӗ чухне эпир 26 ҫулта пулнӑ. Ку вӑхӑта валли пирӗн кашнин хӑйӗн характерӗ пулнӑ ӗнтӗ. Эпир пӗр-пӗрне улӑштарассишӗн тӑрӑшман. Ҫулталӑк ҫемйи конкурс республикӑра 2004-мӗш ҫултанпа иртет. Ҫултан ҫул ӑмӑртӑва хутшӑнакансен шучӗ ӳсет. Ҫак тапхӑрта конкурса 2790 ытла ҫемье хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарнӑ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Кӑҫал «Земство учителӗ» программа ӗҫлеме пуҫларӗ. Унпа килӗшӳллӗн ялта ӗҫлеме кӑмӑл тунӑ вӗрентекенсене 1 миллион тенкӗ укҫан хавхалантараҫҫӗ. Ольга Шарикова асӑннӑ программӑпа усӑ курса Муркаш районӗнчи Юнкӑ ялӗнче тӗпленнӗ. Унпа Маргарита Мельникова корреспондент тӗл пулчӗ. Ольга Петровна ачаранах учитель пулма ӗмӗтленнӗ. Пулӑшу программи пирки вара «Земство учителӗ» сайтра тӗпчесе пӗлнӗ. Вӑй хума сӗннӗ шкулсенчен пӗр иккӗленмесӗрех Муркаш районӗнчи Юнкӑ шкулне суйласа илнӗ. Хӑй те ҫак районта ҫуралса ӳснӗ те кулленхи ӗҫе Шупашкартан ҫӳреме тивни те хӑратман. Эпӗ ку шкулта тӑваттӑмӗш уйӑх ӗҫлетӗп. Ӗҫе кашни кунах хавхалануллӑ, савӑнӑҫлӑ, ырӑ кӑмӑлпа ҫӳретӗп. Мӗншӗн тесен мана ачасемпе ӗҫлеме килӗшет. Ытларах мана килӗшет ачасем ҫитӗнӳсем туни. Мана ытларах кӗҫӗн класри ачасене вӗрентме килӗшет. Мӗншӗн тесен вӗсем интересленсех акӑлчан чӗлхине вӗренеҫҫӗ. Уроксенче эпир вӗсемпе вылятпӑр, юрӑсем юрлатпӑр. Вӑйӑсемпе юрӑсем урлӑ вӗсене акӑлчан чӗлхине вӗренме тата ҫӑмӑлрах. Тата аслӑ класри ачасем те тӑрӑшаҫҫӗ акӑлчан чӗлхи вӗренме. Эпир вӗсемпе тӗрлӗрен конкурссенче хутшӑнатпӑр. September, October, November. Уроксене вӗрентекен яланах кӑсӑклӑ ирттерме ӑнтӑлать. Кашнинчех ачасене ҫӗнӗ хыпарпа паллаштарма йӑлана кӗмен меслетсемпе усӑ курма тӑрӑшать. Вӑйӑ мелӗпе пӗр-пӗринпе калаҫу йӗркелени, юрӑ-кӗвӗ шӑрантарни, кану самантне тимлӗх уйӑрни ачасем ҫакна хаваспах йышӑнаҫҫӗ. Мана питӗ английский урок килӗшет. Пӗр английский урокра выляпӑр, калаҫапӑр, вулапӑр. Ольга Петровна пире питӗ юратса вӗрентет. Пире шутсӑр килӗшет акӑлчан урокра выляни. Пире паян Ольга Петровна уйӑх ячӗсене каласа пачӗ. Вӗрентекенӗн ҫӑмӑл мар ҫулне суйласа илнишӗн пӗрре те иккӗленместӗп. Ачасемшӗн вӗрентекен ҫеҫ мар, чи ҫывӑх юлташ пулма тӑрӑшатӑп, тет Ольга Петровна. Уҫӑ кӑмӑлне кура кӗске вӑхӑтрах ачасемпе ҫеҫ мар, ӗҫтешсемпе те хӑвӑртах пӗр чӗлхе тупма пултарнӑ Ольга Петровна. Ольга Петровна пирӗн шкулта вӗрентме пуҫларӗ. Ҫӗнӗ ҫул вӗренӳ пуҫлансан коллективра ӑна ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ. Мӗншӗн тесен учитель пирӗн вӑл манӑн ҫӗнӗ акӑлчан чӗлхипе вӗрентекенни. Ашшӗ-амӑшӗсем те ӑшшӑн кӗтрӗҫ. Ачисем те халь тӗплӗн вӗренме пуҫларӗҫ акӑлчан чӗлхине. Уроксем та хыҫҫӑн юлма пуҫларӗҫ вӗренмешкӗн. Программӑпа килӗшӳллӗн суйласа илнӗ шкулта 5 ҫултан кая мар вӑй хумалла. Малаллахине вара пурнӑҫ кӑтартӗ-ха, тет земство учителӗ. Халӗ пӗрремӗш вырӑнта ӗҫе чунтан юратса, тухӑҫлӑ та яваплӑ пурнӑҫласси. Раҫҫей ӑсчахӗ, тӗрӗк чӗлхисен тӗпчевҫи, 56 000 сӑмахлӑ 17 томран тӑракан чӑваш словарӗн авторӗ Николай Иванович Ашмарин ҫуралнӑранпа кӑҫал 150 ҫул ҫитрӗ. Сумлӑ ҫавра ҫула халалласа Чӑваш Енре те, ун тулашӗнче те тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Ашмарин вулавӗсем ҫулленхи ӑслӑлӑх конференци вара ӑсчахӑн тӑван тӑрӑхӗнче, Етӗрне хулинче иртрӗ. Унтан Алексей Зотиков корреспондент хыпарлать. Николай Ашмарин тесен чылайӑшӗ тӳрех 17 томлӑ чӑваш сӑмахӗсен кӗнекине аса илет. Кун пек пысӑк пуянлӑх ытти тӗрӗксен кӑна мар, тӗнчери чи пысӑк йышлӑ халӑхсен те ҫукпа пӗрех. Етӗрне хулинче ҫуралнӑскер вӑл ачаранпах чӑваш чӗлхине илтсе ӳснӗ. Асламӑшӗ чӑваш пулни те пысӑк витӗм кӳнӗ. Чулхулари гимназире ӑс пухнӑ вӑхӑтра чӗлхесене тӗпчес туртӑм вӑйланса пынӑ. Уйрӑмах чӑваш чӗлхи илӗртнӗ пулас ӑсчаха. Николай Иванович вӑл тӗрӗк халӑхсен ман шутпа нумай кӑна мар, вӑл пӗтӗм чӗлхине те пӗлнӗ, калаҫма пултарнӑ, ҫырма пултарнӑ, вулама пултарнӑ. Вырӑс пулсан та чӑваш чӗлхине тӗпчеме пуҫланӑ, чӑвашла ӗнтӗ пирӗнтен лайӑхрах пӗлнӗ вӑл паллах. Вырӑс халӑхӗн ывӑлӗ чӑвашсене, вӗсен историйӗпе культурине, йӑли-йӗркине тепӗр чӑвашран та ытларах юратнӑ. Унсӑрӑн ҫавнашкал тӗплӗ ӗҫ ҫырайман та пулӗччӗ. Вӑл пухса хатӗрленӗ словарь пӗлтерӗшӗ кунран-кун ӳссе кӑна пырать. Ӑсчахсем пӗр статьяпа кӗнекене те ҫак словаре усӑ курмасӑр ҫырмаҫҫӗ. Ман шутпа, Николай Ашмарин Иван Яковлев хыҫҫӑн иккӗмӗш ҫын. 17 том словарь никам та туман. Ҫавӑнпа та унӑн ӗҫне эпир манмалла мар. Ентешӗмӗр ятне ӗмӗрех асӑмра хӑварас тӗллевпе ӑсчахсемпе танах пултарулӑх ҫыннисем те нумай ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, Чӑвашкино «Чӑваш чӗлхи пӗлӗвӗн генийӗ» документлӑ фильм ӳкернӗ. Унӑн пурнӑҫӗпе эткерлӗхӗ ҫинчен Николай Ашмарин «Чӑваш филологийӗн корифейӗ» кӗнекере тӗплӗн каласа кӑтартнӑ. Ҫак кӗнекере пирӗн Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем тӗрлӗ архивра упранакан материалсемпе усӑ курса пӗрлештерсе ҫавӑн пек паха тӗпчев тунӑ. Питӗ анлӑн кӑтартнӑ 17 томлӑ Николай Ивановичӑн словарӗ. Ҫак словарӗ пирки мӗнле вӑл пуҫланса кайнӑ, аталанса пынӑ, кайран мӗнле ӑна пичете кӑларнӑ ӗнтӗ. Асӑннӑ кӗнеке те, Ашмаринпа тата унӑн ҫемйипе ҫыхӑннӑ 400 ытла ытти документпа экспонат та малашне Етӗрне музейӗнче вырӑн тупӗҫ. Гуманитари институчӗн парни пулчӗ ку. Конференцире Николай Иванович ҫуралнӑ ҫуртран музей йӗркелемеллине палӑртрӗҫ. Унсӑрӑн вӑл часах юхӑнса ишӗлсе пӗтме пултарӗ. Чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи, историкӗ, философӗ, этнографӗ, педагогӗ Гурий Комиссаров халӑха ҫутта кӑларас, таврапӗлӳ юхӑмне пуҫарас тесе тӑрӑшнӑ. Ентешӗмӗрӗн пурнӑҫӗпе ӗҫ-хӗлне тӗпчесе суйласа илнисен иккӗмӗш томӗ тухрӗ. Кӗнеке хаклавӗ Чӑваш наци ӑслӑлӑхпа ӳнер академийӗн ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗн ларӑвӗнче иртрӗ. Унта манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская та хутшӑнчӗ. Гурий Комиссаров-Вантер халӗ Ҫӗрпӳ районне кӗрекен Патӑрьел ялӗнче 1883-мӗш ҫулта кун ҫути курнӑ. Хресчен килӗнче ҫуралса ӳснӗ пулин те чӑвашла, вырӑсла, кивӗ славянла, пушкӑртла, тутарла, латинла тата французла калаҫнӑ вӑл. Чӑвашсен пуласлӑхӗпе ҫеҫ мар, пирӗн халӑхӑн иртнӗ пурнӑҫӗпе те кӑсӑкланнӑ. Иван Яковлев, Николай Никольский, Николай Ашмаринпа пӗрле ӗҫленӗ. Унӑн нумай енлӗ пӗлӗвӗпе халӗ кашниех паллашма пултарать. Гурий Ивановичӑн ҫырнисен пуххин иккӗмӗш кӗнекине хӑй пурӑннӑ чухне тухнӑ ӗҫсене кӗртнӗ. Халӗ чӑн чӑвашла ҫырнӑ пӗлтерӗшлӗ хайлавсемпе вырӑсла та паллашма пулать. Куҫару ӗҫӗпе тӑрӑшаканӗ Алексей Леонтьев ӑсчах. Ку кӗнекен тӗп тӗшши кунта виҫӗ пысӑк ӗҫ темелле пуль. Чувашия Заволжье, вӑл унччен тухкаланӑ пирӗн вӑл уйрӑм кӗнекесенче. Унтан иккӗмӗш ӗҫӗ чӑваш халӑхӗ малалла кайӗ-ши каймӗ-ши? Виҫҫӗмӗшӗ чӑваш халӑхӗн аваллӑхӗ ҫинчен. Вӗсем чӑвашла тухнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Эп ӑна хам куҫарнӑ май калатӑп ӗнтӗ, вӑл питӗ паха ӗҫ вӑл. Ун тӗп пахалӑхӗ чи малтанах чӑваш халӑх историне Гурий Иванович Комиссаров тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тӗрлӗ ҫӗрте пурӑннӑ тапхӑрсене шута илсе тӗпчени. Ҫак ӗҫпе кӑна чарӑнса тӑрасшӑн мар. Ӗҫлеме пуҫланӑ виҫҫӗмӗш томпа. Виҫҫӗмӗш тома кӗмелле Гурий Иванович Комиссаровӑн чӑваш литератури ыйтӑвӗсемпе ҫырнӑ ӗҫӗсем. Пурӑна киле тӑваттӑмӗш томне те кӑларас тӗллевлӗ гуманитари институчӗн ӗҫченӗсем. Чӑваш наци ӑслӑлӑхпа ӳнер академийӗн ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗнче ытти авторсен кӗнекисене те хакларӗҫ пуҫтарӑннисем. Кӗнекисем те ытларах, ну, хамран илес пулсан, ман чӑваш йӑли-йӗркипе ҫырнӑскер Хура чун эрни ятлӑ. Ытахальтен паянлӑпа Хура чун эрни пуҫланать. Вӑл 24-мӗшсен. Вот, вӑл чӑваш йӑли-йӗркинче питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш йӑли-йӗркинче анчах мар вӑл. Пӗтӗм Раҫҫейпе ҫак тӑрӑхри вӑл Раҫҫейпех ҫавнашкал йӑла-йӗрке пур. Анчах та вӗсем хӑйсен чӗлхипе калаҫҫӗ, пирӗн те Хура чун эрни тетпӗр. Тепӗр ҫӗрте ӗнтӗ Коледа тата ытти те. Тӗл пулура ҫавӑн пекех тавра пӗлӳҫӗсен тата темиҫе кӗнекине тишкерчӗҫ. Ҫӗнӗ тӗпчевсем Шупашкар районӗнчи Шоркка, Каҫал тӑрӑхӗнчи Хирти Мӑнтӑр ялӗсен кун-ҫулӗпе паллаштараҫҫӗ. Илья Степанов композитор та ахаль ӗҫлемен. Тӑван халӑхшӑн тӑрӑшнӑ ҫынсен ячӗ-сумӗ хӑйсен кайсан та нумайччен упранать. Илья Степанов композитор 4000 яхӑн юрӑ хайланӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ паян та халӑх юрри пекех янраҫҫӗ. Вӗсене тӗрлӗ ӑрури ҫынсем хаваспах шӑрантараҫҫӗ. Паллӑ ентешӗмӗрӗн тӑван ҫӗрӗнче, Красноармейски тӑрӑхӗнче, унӑн ҫавра ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Трак ен халӑх фольклор ансамблӗн репертуарӗнче Илья Степанов кӗвӗленӗ юрӑсем темиҫе теҫетке те. Ытти пултарулӑх ушкӑнӗсем те, уйрӑм юрӑҫсем те кашни уяврах шӑрантараҫҫӗ пултаруллӑ композиторӑн хайлавӗсене. Эпир кӗҫех Илья Романович Степановӑн 80 ҫул тултарнине халалласа паллӑ тӑвасшӑн. Ку ӗнтӗ паллӑ тӑвасси мӗнле мероприяти мӗнле енлӗрех иртессине ҫак вӑхӑтри йывӑр тапхӑр вӑхӑтра хальлӗхе эпир онлайн сайт урлӑ, онлайн урлӑ ҫавӑн пекрех мероприяти ирттересшӗн. Илья Степановӑн пирвайхи юррисемех анлӑ сарӑлнӑ. Вӗсенчен чылайӑшне кашни чӑваш малтанхи ҫемӗренех палласа илет. Шӑнкӑрав курӑкӗ, юрату сӑмсахӗ, ҫул юхать-юхать тата ыттисем те. Эпир кашни концертра, уявсенче унӑн юррисене юрлама тӑрӑшатпӑр. Унӑн юррисем ҫепӗҫ те илемлӗ янӑраҫҫӗ. Эпир Илья Романович Степанов юррисене пӗтӗм чун-чӗре ӑшшипе юрлатпӑр, юратсах юрлатпӑр. Илья Романович пирӗнтен уйрӑлса кайни пиллӗкмӗш ҫул ӗнтӗ. Ентешӗсем унӑн ҫутӑ сӑнарне те, чуна тыткӑнлакан юрри-кӗввине те асран кӑлармаҫҫӗ. Кушкӑ ялӗнче вӑл пурӑннӑ ҫурт ҫинче асӑну хӑми уҫнӑ. Композитор мӑшӑрӗ Нина Ивановна вара кил-ҫуртри кашни япалине, кашни сӑн ӳкерчӗкне, ҫепӗҫ нотӑсем шӑрҫаланӑ кашни хут татӑкне куҫ пек упрать. Хам шутпа питӗ телейлӗ хӗрарӑм тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн юрӑпа пурӑннӑ, юрланӑ, халӑх хушшинче те юрласа кӑтартнӑ хамӑра ӗнтӗ пӗр-пӗринпе килӗштерсе юрлас тесе иккӗн пӗрле тӑрса юрлаттӑмӑрччӗ чылай чух ярмӑрккӑсенче те, концертсенче те пӗрле ҫӳренӗ. Тепӗр уйӑхран композитор ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитет. Паянхи лару-тӑрура сумлӑ уява та пысӑк йышпа пуҫтарӑнасси иккӗленӳллӗ. Ҫавна шута илсе Трак енсем онлайн мелпе Илья Романович юррисен конкурсне йӗркеленӗ. Илья Романович, шел пулин те, 4 ҫул каялла пиртен уйрӑлса карӗ. Вӑл хӑйӗн ӗмӗрӗнче 75 ҫул пурӑннӑ, сахал ӗнтӗ вӑл. Ну, ҫав хушӑрах вӑл 4000 ытла юрӑ кӗвӗленӗ. Ҫавӑнпа та кунта савӑнтарать, район гимнне тоже вӑлах кӗвӗленӗ. Каласшӑн сире ҫак чӑваш наци телевиденийӗ веҫ пӗрле пурне те ҫак халӑх патне эсир ҫитерсе параттӑр пултаруллӑ ҫынсен ҫинчен. Композитор мӑшӑрӗпе Красноармейски районӗн администрацийӗ пуҫарнипе Илья Степанов пултарулӑхне халалланӑ тӗлпулусем иртӗҫ. Чи пахи вара – композитор еткерлӗхне аслисемпе пӗрлех ҫамрӑксем те чуна хывни. Питӗрти пӗр урама пирӗн паллӑ ентешӗмӗр Петр Егоров архитектор ятне пама пултарӗҫ. Кун пирки Ӑрусен астӑвӑмӗ культурӑпа еткерлӗх фончӗн ертӳҫи Евгений Дмитриев республика Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулнӑ май пӗлтерчӗ. Тӗнчипе паллӑ ҫуллахи садӑн карти, Эстонири Святуй Екатерина чиркӗвӗ, Питӗрти Раштав чиркӗвӗ тата ытти культура еткерлӗхне пирӗн ентеш Петр Егоров архитектор тӑрӑшнипе ҫӗкленӗ. Етӗрне уесӗнче кун ҫути курнӑ чӑваш, вырӑс хӗсметӗнче тӑракан грузин патне пурӑнма лекнӗскер 1755-мӗш ҫулта Питӗрти архитектура шкулне вӗренме кӗнӗ. Ҫитес ҫул Петр Егорович ҫуралнӑранпа 290 ҫул ҫитет. Ҫавна май пирӗн республикӑра та чылай ӗҫ-пуҫ йӗркелӗҫ. Петр Егоров пек пултаруллӑ ҫынсемпе мӑнаҫланмаллине, мухтанмаллине палӑртрӗ Олег Николаев. Уйрӑмах ҫамрӑк ӑрӑва вӗсем пирки каласа кӑтартмалла терӗ. Питӗрте вара паллӑ архитектор ячӗпе урам пулас ыйтӑва ҫитес ҫул татса парӗҫ. Халӗ ку енӗпе ятарлӑ комисси ӗҫлет. Чӑваш наци музейӗ вӑхӑтлӑха мода ҫуртне ҫаврӑнчӗ. Тӗнчипе паллӑ 50 эстрада ҫӑлтӑрӗн сцена ҫине тухмалли илемлӗ тумтирне Чӑваш Ене мода историкӗ Александр Васильев илсе килнӗ. Мода кӗвви курава пирӗн халӑхӑн кӗпе-тумтирӗн регионсен йышӗнчи фестивальне тӗпе хурса хатӗрленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн курав чаплӑ парне пулса тӑнине палӑртрӗ. Мускавран килсе ҫитнӗ Александр Васильев тата пирӗн ентеш Игорь Дадиани илемлӗх тӗнчин ҫӑлтӑрӗсем кӑна мар, хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ туссем те. Пирӗн республикӑра мода историкӗ пӗрре мар пулнӑ. Хальхинче те вӑл Чӑваш Ен ҫыннисене тӗлӗнтерме пултарчӗ. Валентина Толкунова, Лайма Вайкуле, Алла Пугачева, Ани Лорак, Людмила Гурченко тата ытти паллӑ эстрада ҫӑлтӑрӗсен тумӗсене пуҫтарса коллекцие хатӗрлеме пултарнӑ. Ҫапла халӗ сенкер экрансемпе сӑнӳкерчӗксем ҫинче ҫеҫ мар, юратнӑ юрӑҫӑсен кӗписемпе хамӑр патрах паллашма пулать. Здесь вся история страны в образах моды и в Кунта мода тӗнчин пӗтӗм пурнӑҫӗ. Пин-пин ҫынна тыткӑнлама пултарнӑ хӑйне евӗр хӗрарӑмсен тумӗсене пуҫтарма май килчӗ ҫакӑнта. Коллекци авторӗ палӑртнӑ тӑрӑх, капӑр ҫи-пуҫсен кашни ҫӗвви, кашни шӑрҫи хӑйне май историпе ҫыхӑннӑ. Хӑшӗ-пӗрне юрӑҫӑсем хӑйсем шухӑшласа кӑларнӑ. Ку илемлӗ те шалпӑр вӑрӑм кӗпене тӗслӗхрен эстрадӑри чи ҫутӑ ҫӑлтӑрсенчен пӗрин Алла Пугачева валли 1983 ҫулта тухнӑ «Сезон чудес» музыка фильмӗ валли ятарласа ҫӗленӗ. Вячеслав Зайцев кашни йӑлтӑрчӑкне уйрӑммӑн ҫыпӑҫтарнӑ. Александр Васильев коллекцийӗнче сцена ҫине тухнӑ ҫи-пуҫ кӑна мар, капӑрлӑхсем те пуҫтарнӑ маэстро. Ку кӗпесене совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче, хальхи вӑхӑтра пирӗн эстрада ҫинче юрлакан хӗрарӑмсем тӑхӑннӑ. 60-мӗш ҫултан пуҫласа хальхи вӑхӑтрисем те республика 100 ҫул тултарнӑ ячӗпе ирттернипе пурне те сире пирӗн пата наци музейне килме чӗнетпӗр. Ӳнер музейӗнче вара вырӑнти ал ӗҫ ӑстисемпе модельерсем хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑк дизайнерсен конкурсӗнче 3-мӗш вырӑн ҫӗнсе илме пултарнӑ Татьяна Филатова уява этника тумӗсемпе илемлетрӗ. Ку ҫеҫ те мар, халӑхӑн кӗпе-тумтирӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене музее пуҫтарӑннисем мода тӗнчин историкӗпе сӳтсе явма пултарчӗҫ. Пӗр шухӑшлӑ пулса ку юхӑма малалла та аталантармаллине палӑртрӗҫ вӗсем. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ ҫуралнӑ ҫӗршывӑн культури федераци проектне 2017-мӗш ҫултанпа пурнӑҫласа пырать. Ҫак тапхӑрта вӗсем сцена ҫине вырӑс тата чикӗ леш енчи ача-пӑча классикӗсен хайлавӗсем тӑрӑх 9 спектакль кӑларнӑ. Кӑҫал та ачасене савӑнтармалли пур. У нас здесь вот-вот начнется праздник, пускай тут шары надувают. Я тоже очень люблю надевать шары. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче паян хӗрӳ тапхӑр. Кунта ҫӗнӗ спектакльсене куракансен умне кӑларма васкаҫҫӗ. «Виҫӗ мӑнтӑркка» тата «Кӗмӗл чӗрне». Премьерӑсем «Ҫуралнӑ ҫӗршывӑн культури» федераци проекчӗпе пурнӑҫланаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ведь ачасем ытлашши пирӗн вуламаҫҫӗ, ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ ҫак «Ҫуралнӑ ҫӗршыв культури» проекчӗпе ҫак спектакльсене кӑларса ачасене ҫӗнӗрен ҫак юмах авторӗсемпе паллаштарасшӑн те. Пӗрремӗш юмахӗ вӑл ҫитӗннерех аслӑ классенчи ачасем валли пулсассӑн, тепри вӑл кӗҫӗн ачасем валли. Икӗ спектакльне илес пулсан ӗнтӗ кунта эпир Мускавран та чӗнтӗмӗр, Сахалинтан та чӗнтӗмӗр ӗнтӗ лартакансене тата хамӑр вӑйсемпе пӗрремӗш хут пирӗн пата ҫутӑ илемлетекен чӑн-чӑн профессионал килчӗ ӗнтӗ, ҫуттисене лартса парать пире. Тата ҫак спектакльте, икӗ спектаклӗнче те театрти пӗр артист та выляҫҫӗ, пурте хутшӑнаҫҫӗ. Петр Клементьев, Алевтина Тимофеева, Юлия Мельник, Лариса Антонова тата ытти те. Ҫӗнӗ спектакльсенче куракансем тӳрех 14 артист пултарулӑхӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Кӑсӑклӑ пулчӗ. Урӑх режиссерпа ӗҫлесе пӑхрӑмӑр, тахҫанах ӗҫлесе пӑхманччӗ. Мӗн каласшӑн, тата ҫутӑ лартаканӗ Мускавран килнӗ. Мӗн сценографи ҫӗнӗ мӗнрен килнӗ, Белоруссинчен килнӗ костюм тӑвакан ӳкерекен. Шикленӳсем пулчӗҫ паллах малтан. Шикленӳсем малтан пулни нумай пысӑк пулчӗҫ, кайран те иртсе кайса пычӗҫ пӗчӗккӗн. Премьерӑна килсе курсан, паллах, лайӑх эпир савӑнатпӑр. Куракансемсӗр эпир никам та мар. Хак памашкӑн пире, пирӗн ӗҫе кӗтетпӗр пурне те. Раштавӑн 18-мӗшӗнче ачасемпе аслисем «Виҫӗ мӑнтӑркка» спектакль курса савӑнчӗҫ. Ҫитес эрнекун вара раштавӑн 25-мӗшӗнче «Кӗмӗл чӗрне» премьерӑна йыхравлать театр. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Екатерина Иванова, Николай Скворцов. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗнче виҫӗ информаци хатӗрӗ. Чи ҫамрӑкки – Тӑван радио. Шӑпах вӑл янраса кайнӑранпа 7 ҫул ҫитрӗ. Радиора вӑй хуракансем кулленех хӑйсен ӗҫне тулли кӑмӑлпа яваплӑха туйса пурнӑҫлаҫҫӗ. Эпир те ӗҫтешсем патне хӑнана кайса килтӗмӗр. Радио этемлӗхӗн пурнӑҫне пысӑк витӗм кӳнӗ. Паянхи кун та вӑл анлӑ сарӑлнӑ ҫыхӑну меслечӗ. Нумай пулмасть ҫеҫ тӑван радио хумӗсене тӗп хулара, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата ҫывӑх вырнаҫнӑ районсемпе ялсенче итлеме пулатчӗ. Паянхи кун вара тӑван хумсем кашни ялах, кашни районах ҫитеҫҫӗ. Илемлӗ юрӑ итлесе киленес килет-и, ҫанталӑк пирки пӗлес килет-и, кӑсӑклӑ хыпарсемпе паллашас килет-и, паллах, тӑван радио яма васкаҫҫӗ радио итлекенсем. Акӑ ҫакӑ самантра та тӳрӗ эфирта саламсен кӑларӑмӗ. Сире те тӗпелелле йыхравлатпӑр. Асамат ушкӑн «Кӑвак куҫ» ятлӑ юрӑпа эфирта пулчӗ. Апла пулсассӑн сирӗн кӑмӑлӑра та тивӗҫтерчӗ. Чӑнласах та юратнӑ ҫынна курсассӑн эпир ҫав тери хӗпӗртетпӗр, савӑнатпӑр. Кашни кун радиохумсем урлӑ вӗсен хаваслӑ сасси янӑрать. Хӑйсен ӗҫне чунтан юратса пурнӑҫлани ытти ҫынсене савӑнтарма, хавхалантарма хистет те радиора тӑрӑшакансене. Кашни кун тӳрӗ эфирта ӗҫленине итлекенсем те хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Кулленех шӑнкӑравсем, социаллӑ тетелти ҫырусем вӗҫсе килеҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, тӑван радио хӑйӗн ҫуралнӑ кунне анлӑ та калӑпӑшлӑ паллӑ тума тӑрӑшать. Ытти ҫулсенче ҫак ятпа пысӑк концерт пулаканччӗ. Кӑҫалхи лару-тӑрӑва шута илсе вара ӗҫтешсем радиоитлекенсемпе эфирта кӑна калаҫаҫҫӗ. Кӑҫал эпир эфирта каллех тӗрлӗ енлӗн савӑнтарма шутларӑмӑр пирӗн радиоитлекенсене. Тӗрлӗ парнесем, чаплӑ парнесем, вӗсем радиоитлекенсем эфира итлесе, паллах ӗнтӗ тӗрлӗ вӑйӑсенче хутшӑнса, унсӑр пуҫне пирӗн тата видеоконкурс пулчӗ. Пӗр эрне маларах эпир видеоконкурс пуҫарса ятӑмӑр. Унта Инстаграмра «Слушаю тӑван» хэштегпа пирӗн радиоитлекенсем тӑван радио темелле сӑлтавсене кӑтартса памалла пулнӑ. Шӑпах ӗнтӗ вӗсем чылайӑн хутшӑнчӗҫ, маттурсем. Тӑван радио чылай итлекеншӗн чӑнахах та тӑван пулса тӑнӑ. Хальхинче те акӑ итлекенсем хӑйсен пултарулӑхне видеоконкурсра кӑтартма пултарчӗҫ. Ҫичӗ ҫул тӗлне тӑван радио итлеме ҫичӗ сӑлтав пуррине сӑнланӑ вӗсенче. Паянхи кун радио пурнӑҫ таппипе пӗр тан утать. Пӗр вырӑнта чарӑнса тӑрасшӑн мар кунта тӑрӑшакансем. Радио итлекенсене малашне те ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе тӗлӗнтерме шантараҫҫӗ. Илемлӗ юрӑсем вара кулленех итлекенсене тыткӑнлаҫҫӗ, кӑмӑлне ҫӗклеҫҫӗ. Тӑван радио итлекенсен йышӗ пирӗн ҫулсеренех ӳссе пырать тесе калас килет. Ку пире, паллах, савӑнтарать. Кӑҫал кӑна пирӗн Чӑваш Республикинче тӑван радиона янраттаракан виҫӗ передатчик ӗҫлесе кайрӗ. Ку вӑл Елчӗк, Муркаш тата Йӗпреҫ районӗсенче. Ҫӗнӗ ҫулччен тата Сӗнтӗрвӑрри районӗнче тепӗр передатчик ӗҫлесе каймалла. Ҫичӗ ҫул тӗлне тӑван радио шкула кайма хатӗрленекен ача пекех ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Паянччен тунӑ ӗҫсем курӑмлӑ, малта вара ҫӗнӗ тӗллевсем. Радио итле-итле пирӗн пирки те манса ан кайӑр. Наци телекуравӗ сире яланах ҫӗнӗ хыпарсем пӗлтерме, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме тӑрӑшать. Тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.